Durante ne'e, ema ho defisiénsia sira asesu edukasaun sei mínimu, tanba família balun la tau prioridade ba oan defisiénsia sira. Lia hirak ne'e hato'o husi Evaristo da Conceição, hanesan koordenadór Empowerment iha ADTL, ba STL iha nia knaar fatin Mascarenhas, Kinta ne'e. Defisiénsia ne'ebé maka partisipa iha edukasaun ne'e sei mínimu liu. Ita bele dehan mínimu liu, tanba defisiente barak ne'ebé maka família seidauk enkoraja didi'ak atu bele garante sira hodi kontribui ba sira para sira bele esforsu ba eskola. Sira ne'ebé hirak ne'ebé maka esforsu maka'as, nafatin ADTL apoiu buka dalan liga ba edukasaun atu nafatin apoiu sira para bele kontinua eskola ne'e, maka balu eskola iha ensinu rekorrente, no mós balu eskola iha UNTL, no mós balu eskola iha IB. Nia dehan ema ho defisiénsia balun kontinua estudu iha ensinu rekorrente, no mós balun estudu iha universidade sira. Tanba ne'e, nia kontinua motiva inan-aman sira atu lori oan ne'ebé ho defisiénsia asesu ba edukasaun, tantu iha nivel báziku to'o nivel ensinu superiór. Jacinta Siqueira, STL News.